Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef terbaɛt n la JSK, bien sûr. Am akken twalam, aṭas n wawal i yezzin ɣef l'entraîneur-agi, Miloud Ḥemdi, axaṭer ussan iɛeddan, am akken teẓram, les résultats-nni nxeddem contre Taraǧi, ur d-neqqar ara akken la compétition-agi tafriqit, l'objectif n terbaɛt n la JSK, mais yefka-tt-id Rebbi d ṣṣwab, ay atmaten, nekni nelḥa deg-s. Pourquoi pas ur nettkemmil ara deg yigemmaḍ-agi-nni igerrzen akka di la compétition-agi tafriqit. Mais aṭas deg mi ẓran timlilit-nni, aytmaten, twalam tfuk s lexṣara n terbaɛt n la JSK zdat Taraǧi Tunusi. Nwala-d, aytmaten, iswi ur nesɛi ara ḥetta d lmeɛna, mais akka tekteb, aytmaten, tekteb-aɣ akken ad nexṣer timlilit-nni s yiwen iswi ar ulac di stade-agi-nni n 5 juillet, aytmaten. Mais ass-agi-nni ara ssawalen imferrǧen n terbaɛt n la JSK, bien sûr, am akken twalam, même nekk mmeslayeɣ-d fell-as di la vidéo-nni iɛeddan, nniɣ-d akken les supporters ara ssawalen akken ad kksen l'entraîneur-agi, Miloud Ḥemdi, ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK, uqbel ad ifat lḥal, uqbel ad ifak yawan, axaṭer tarbaɛt-nneɣ ara telɛeb ɣef lmaintien, am akken twalam, aytmaten, di championnat, axaṭer la compétition tafriqit temxallaf, aytmaten, am akka wen-d-nniɣ. D acu kan, aytmaten, tura nekni aproblème-nneɣ tura nessawal ad nekkes l'entraîneur-agi, xas akken l'entraîneur-agi wi yessexṣaren abrid amezwaru d wi t-id-iwwin i d aproblème, axaṭer même imyuraren-agi, llan kra ur ttaken ara akkagi lḥaǧa akkagi tajdidt di l'équipe, chaque fois ad yettki fell-asen di temliliyin am Buxencuc am wayeḍ, ur d-ttaken ara, aytmaten. Mais ass-agi tura ad d-nemmeslay ɣef l'entraîneur-agi, tella lḥaǧa nniḍen da ad tt-id-iniɣ i les supporters n terbaɛt n la JSK. Donc, uqbel ad nkemmel la vidéo-agi, aytmaten, ur tettut ara ad wen-d-iniɣ ad tabonnim di la chaîne-nneɣ Karim DZ Info, ad tlikim la vidéo-agi, akken ad ken-in-yaweḍ ujdid la chaîne-nneɣ, ncallah ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef uɛawen i tettɛawanem. Tamezwarut, aytmaten, l'entraîneur-agi tura i fi nessawal bac ad t-kksen, même nekk mmeslayeɣ-d ɣef tukksa-ines imi acḥal ayagi, mačči armi d tura. Axaṭer bac ad tesɛuḍ l'entraîneur ixeddem les résultats, ad t-tekkseḍ bac ad d-taweḍ l'entraîneur ad ixeṣṣer. Nehder-d ɣef championnat, axaṭer Ḥemdi, aytmaten, deg wasmi d-yusa di championnat, balak yerbeḥ ḥaca Hilal Celɣum Lɛid, l'équipe iḍeɛfen akk, am akken tt-irbeḥ Ɛemrani. D aya, d tigi les équipes rebḥen wigi, neɣ muli ḥaca lexṣara neɣ nul, d aya. D'ailleurs, les points-agi balak i d-newwi, yewwi-t-id Ben Safi contre Paradou akked Larebɛa, 6 points, yerna imarki-d, markin-d imyuraren-ines setta yeswiyen, aytmaten, imi yenna-yak yiwen d-yekteb mačči setta yeswiyen i d-markin. Markin-d rebɛa contre Larebɛa, sin contre Paradou, safi setta yeswiyen di snat temliliyin. Yeqqar ad tehdrem kan, mačči ad tehdrem, yeqqar ad teskiddbem. Xaṭer tura akk ad tkecmeḍ ar Google, ad tketbeḍ acḥal teffeɣ temlilit-nni n Paradou akked Larebɛa, ad d-tafeḍ belli six buts, aytmaten, i d-markin. Lmuhim, mačči d asuji-nneɣ wagi. Nettmeslay-d ɣef l'entraîneur-agi Ḥemdi, mi ak-qqaren yerfa mliḥ mliḥ ɣef Yazid Yarican, axaṭer d Yazid Yarican i yebɣan ad yekkes asleɣmay-agi. Le président i yedémissionné trois fois, aytmaten, trois fois, idémissionné yuɣal-d, idémissionné yuɣal-d, idémissionné yuɣal-d, bac ass-agi ad ɣ-ikkes l'entraîneur-agi Ḥemdi. Normalement, uqbel ad tekkseḍ Ḥemdi, ad tekkseḍ qbel iman-ik, ad truḥeḍ keččini qbel. Ad iruḥ Ǧaɛfer Ayt Mulud, akken ara iruḥ di Azwaw, akken ara ruḥen wiyaḍ, akken ara ruḥen les actionnaires-agi merra. Axaṭer asmi d-usa Mobilis-agi nefreḥ, nenwa d kra lxir ara d-awin, nenwa kullec ad ibeddel. Mais ak-qqaren l'assemblée, l'assemblée ad tettwawexxer, l'assemblée ad tayar, l'assemblée ad tettwawexxer. Kan akka ttawin deg-sen lweqt. Iḍelli mmeslayeɣ-d ɣef l'assemblée-agi ad yilin le 6, aytmaten, ma yella akka ubeddi ad yilin. D acu kan abeddel-nsen, aytmaten, neẓra-t, nessen-it mliḥ mliḥ. Tura, ma ur k-ttwexxaren ara akk, ad k-d-awin wid-nsen. Xaṭer les actionnaires-nni merra d yiwet terbut i setten, aytmaten, yiwet terbut kan i setten, ttemsefhamen ɣef yiwen wawal. Nekni ur nettemsefham ara ɣef yiwen wawal, nekni s les supporters, tura ad wen-d-iniɣ acuɣer. Nutni ttemsefhamen, aytmaten, d yiwet terbut. Ass-agi ma kksen-ak Yazid Yarican, wwin-ak-d Nassim Ɛebderreḥman, neɣ wwin-ak-d Ɛacur Cellun, neɣ kif kif, sɛid d acu ara ibeddlen. Xaṭer ass-agi les supporters n terbaɛt n la JSK ttdumundin akken ad walin udmawen ijdiden di la direction. Ur ttwalin ara wigi i iɛeddan akka, neɣ wigi ixedmen d l'ancienne direction. Ilaq ad nekkes akk annect-agi, ad ɣ-d-awin a sidi les anciens joueurs, ɣas akkenni nekk acḥal ayagi contre tasusmi-nsen, mais maɛlic, amek akkenni ad tt-neqbel i wudem la JSK, aytmaten. Axaṭer tura même les joueurs-agi wen-d-nniɣ, ilaq ad ten-nsupporti i wudem n la JSK, xas akken llan kra ur d-ttaken ara le rendement imeqqren akka sufella n wannar, Mais obligé ad ten-nessupporti aytmaten, acuɣer? Ma wen-d-iniɣ ilaq ad ten-nessupporti, acuɣer ad ten-nessupporti? Xaṭer neẓra-d ussan iɛeddan, aṭas les pages ssawalent i les supporteurs akken ad ččaren annar-agi n 5 juillet aytmaten. Tura kunwi ma tessawalem i les supporteurs ad ččaren annar. Zik ur tessawalen ara lɣaci, neɣ les pages, neɣ merra, ur tessawalen ara i l'équipe, neɣ imferrǧen n terbaɛt n la JSK ad ččaren annar. Ččaren-t weḥd-sen. Fehmem-iyi-d. Weḥd-sen i ttruḥun automatiquement, xaṭer ḥemmlen le club-agi, ḥemmlen l'équipe-agi, ḥemmlen l'identité-agi, ḥemmlen le symbole-agi, ḥemmlen aṭas n leḥwayeǧ i yellan di terbaɛt n la JSK. Xaṭer l'équipe-nneɣ mačči d addabex kan, xas akka aṭas i yettwalin belli d abalu kan u xlaṣ, mais nekkni xaṭi, nettwali ara tarbaɛt n la JSK d abalu kan. Xaṭer lɛibad n zik, neɣ même llan kra n tura, ẓran belli la JSK teddipasi addabex aytmaten. Maɛlic, ad wen-d-uɣaleɣ ɣer usuji, ur tteffɣeɣ ara deg usuji. Nniɣ-awen-d ad ssawalen i les supporteurs akken ad ḥeḍren di temlilit n la JSK. Mais nekkni tura bac ad nruḥ ad neččar annar. Iwacu? Ilaq ad nessupporti imyuraren-agi akken ad xedmen les résultats. Akka. Xaṭer ma d agla neǧǧa imyuraren-agi weḥd-sen ur xeddmen ara les résultats. Jamais ad xedmen les résultats ma neǧǧa-ten weḥd-sen. Ass-agi ilaq ad ten-nɛawen bac ad xedmen les résultats. Mais nekkni, le contraire aytmaten, daymen nɣelli di le piège. Acuɣer? Xaṭer tura ma nruḥ ad nessupporti l'équipe, nruḥ ad nessupporti les joueurs-agi bac ad xedmen les résultats, nekkni asmi ara d-marki l'équipe l'adverse, ad nkumansi nɛeyyeḍ, ad nkumansi rregmat, ad nkumansi tiyitwin s tqerɛatin, ad d-nekkat imyuraren-agi, nwala-d mi tfuk temlilit amek i teḍra d imyuraren-agi. Azekka tura, azekka, mi ara nilɛeb contre l'USMA le 5, amek i tebɣam les joueurs-agi le moral-nsen ad yili bien? Nekkni newwet-iten-id. Am win ak-yinin ur ken-neḥwaǧ ara, neɣ ur nesɛi ara la confiance deg-wen, newwet-iten-id. Ɣawel-ya bac ad nɛeggeḍ ad truḥ la direction-agi, ad ruḥen akk yemdanen-agi, nerra-tt ɣef les joueurs. Ussan iɛeddan nerra-tt ɣef l'arbitrage, d ṣṣeḥ, yella cwiya winat. Mais ilaq ara ad nbaẓi kan ɣef yiwet n lḥaǧa, xaṭer nutni d annect-agi i bɣan. Ad sen-tekkseḍ taɛkemt-nni i yellan ɣef tuyat-nsen, ad tt-terreḍ ɣef imyurar, ad tt-terreḍ ɣef l'entraîneur, xas ixuṣ, ad tt-terreḍ ɣef wayen nniḍen, même les supporteurs. Ad tt-terreḍ fell-asen, nutni ccɣel xḍan akk. Ass-agi tura ma nekkat les joueurs s tqerɛatin, nniɣ-awen-d contre l'USMA, amek i tebɣam ad tkecmem imyuraren-agi? L'USMA imyuraren-nsen supportin-ten les supporteurs, ɛawnen-ten, yerna rebḥen. Nekkni les supporteurs newwet-d imyuraren-agi, imyurar ur xeddmen ara les résultats, yerna nexṣer timlilit contre Taraǧi 1-0. Le moral-nsen ṣafi ad yili atah aytmaten zéro. Ass-agi tura ma d-nessawal i les supporteurs ad kecmen ɣer stade, amek i d-ssawalen, normalement, mi ara nekcem ɣer stade, ad s-nini la direction-agi ad truḥ, ad nxemmem les banderoles, neɣ ad nɛeggeḍ, neɣ ad nɣenni tuɣac, dégage Yarichène, dégage Azwaw, dégage Ǧaɛfar Ayt Mulud. Mačči d imyurar-agi ad nwet. Xaṭer nekcem di lleɛb-nsen aytmaten. Tura ma nwet-d imyurar, lɛaca nekkni i ixesren. La JSK ma tɣeyyer deuxième division, nutni ad ruḥen. Mais nekkni imyuraren-agi d acu ad sen-nessali le moral, ma ur t-yessu ara usupporter n terbaɛt n la JSK ass-agi. Ma ur sen-nessu ara nekkni le moral i yimyuraren-agi, amek i tebɣam ad xedmen ass-agi les résultats? Ur xeddmen ara les résultats. Axaṭer nwet-iten-id akkagi, kullec nwala-t s wallen-nneɣ di temlilit-nni contre Taraǧi. Ass-agi message-inu aytmaten, ma nekcem ɣer stade, ad nessupporti imyuraren-agi. Diɣenna la direction-agi ad s-nini dégage. D wagi i d ccɣel-nneɣ ass-agi. Mačči d lḥaǧa nniḍen, xaṭer ma nɛeggeḍ ɣef imyurar-agi ur ten-nessupporti ara, ur ten-nɛawen ara, kif kif, am akken ur nexdim acemma. Nettmenni akken message-inu ad ken-in-yaweḍ aytmaten, bac xaṭer ilaq llant leḥwayeǧ ilaq ad ten-nefhem aytmaten, mačči d la violence kan, neɣ d nneɛyat, neɣ d rregmat. Imyuraren-agi ẓriɣ belli ur d-fkin ara aṭas n lexṣaṣ i yellan, mais anda yella Yarichène uqbel, neɣ anda yella Azwaw uqbel, neɣ anda llan wiyaḍ uqbel asmi ṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Yak championnat tebda 0 point. Anda llan akk les matchs-nni n yelɛeb, normalement dinna ad nxemmem les résultats. Acuɣer ara nraǧu ama la phase retour-agi, umbeɛd ad nkumansi rregmat deg yimyurar-agi? Ur neqqar ara regmet la direction-agi, au moins ad sen-tini dégage. Xaṭer akken tekksem la direction iɛeddan, normalement ad tekksem la direction-agi i yellan akka tura. Mi tagi teǧǧam-tt. Nuɣal ad nettbaẓi ɣef finat, nettbaẓi ɣef imyuraren-agi ad ten-nettneɛɛay, nettbaẓi ɣef leḥwayeǧ nniḍen, ɣef l'entraîneur, nettbaẓi ɣef leḥwayeǧ nniḍen. Lmuhim, kunwi tfehmem-iyi-d. Normalement, d wagi d message-inu. Xaṭer ma nekkes l'entraîneur kif kif, ma ruḥen ara wigi kif kif. Xaṭer ḥeqq Rebbi ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, lukan ruḥen wigi, ar yezmer imyurar-agi ad xedmen les résultats. Ass-agi, kulci, di ccana skiddiben, imceǧǧɛen skiddiben, kulci yeskiddib. Ad k-qqaren imyurar ttwaxellṣen, dayen, ur sɛin akk problème d ccarika-agi. Ccarika-agi ur tt-nwala ara, aytma. Acḥal ayagi tura tɣab ɣef terbaɛt n la JSK, xaṭer mazal wigi, anda ccarika tuɣ 75%, aytmaten, mazal Yazid Yarican yettdewwir. Ini-ak yiwen iḍelli, ikcem ar Facebook-ines neɣ d acu, iẓra Azwaw, iẓra winat, Yazid Yarican, ini-ak d acu i xeddmen akka wigi tura. Yak truḥ-d Mobilis, acuɣer wigi mazal-iten? Dagi kan ad tfehmem belli aytmaten, lemmal terbaɛt n la JSK d la direction-agi. Asma ruḥen wigi ad tqeɛɛed. Tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah. La vidéo i d-iteddun, ncallah, ad nessiya ad nesqerdec akk yid-wen les problèmes n terbaɛt n la JSK, xaṭer ḥaca les problèmes i f d-nettmeslay. Ufan Rebbi ad nemmeslay f les titres, ad nemmeslay f lḥaǧa nniḍen. Tanemmirt-nwen, à la prochaine, ncallah, ṭhellat deg iman-nwen, ṭhellat di l'équipe-nwen.